Нартхэр. Адыгэ эпос. Аудиотхылъ. Зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект. Япэ гъубжэр къыздикӏар. Нартхэм ящӏа мэшыр хъуауэ, бэву, хыжьэжу, къызэрахыжыну ӏэмэпсымэ ямыӏэу, зэращӏыну теплъэр ямыщӏэу зэхэтхэт. Лъэпщи абы къашауэ щыӏэт. Зэныкъуэкъуащ, зэдэуащ, сыт ямыщӏэми къахуэщӏакъым мэшыр къызэрахыжыну ӏэмэпсымэм и щытыкӏэн хуейр. Икӏэм-икӏэжым зыгуэрым жиӏащ. Мы къуажэм нэхъыжь дыдэу дэсыр Уэрсэрыжьщи, абы дей фыкӏуи къафшэ. Абы имыщӏэмэ, ар зыщӏэн щыӏэкъым, жиӏэри. Нарт щӏалэжьхэр зэрыхьащ Уэрсэрыжь и дей, къэмыкӏуэфмэ, къэтхьынщ, жари. Сынэкӏуэфынукъым, къажриӏащ щӏалэхэм. Арщхьэкӏэ щӏалищым къащтэри, пхъэхьым тесу къахьри къэкӏуэжащ. Нартхэ я унэр кумбу щӏат унэ лъэгур. Уэрсэрыжь щыщӏыхьэм джэлащ. Уий, нартхэ я унэ сыщӏоджагуэри! жиӏащ Уэрсэрыжь щыджалэм. Нарт щӏалэхэр дыхьэшхри, Ущӏэджагуэкъым, ущӏэджэлащ ахъумэ, щыжаӏэм, Уэрсэрыжь зигъэгусэри игъэзэжащ. Зумыгъэгусэ, умыкӏуэж, дэ мэшыр къызэрытхыжынумкӏэ дыноупщӏыну арат, къыджепӏэм утхьыжынущ, жаӏэ щхьэкӏэ къимыгъазэу ежьэжащ. Сэ фи гъубжэ си лажьэкъым, жиӏэри. Абдежыращ нартхэм япэ дыдэ гъубжэ цӏэр щызэхахар. Ар щхьэхуэпсалъэщ, ӏуэрывэрщ, дэ къыджимыӏа щхьэкӏэ и щхьэ хужиӏэжынущ, яужь фиуви фыкӏэлъыкӏуэурэ жиӏэм федаӏуэ, жари щӏалэхэр яужь ирагъэуващ. Уэрсэрыжь и щхьэм хуэпсэлъэхыурэ кӏуэжырт. Абы лӏо хэлъыр, адакъэкӏэм хуэдэу къэбгъэшэрэзынщ, къазшырыдзэм хуэдэу упкӏыжынщ, кӏы тӏэкӏу фӏэплъхьэжынщи, абыкӏэ къэпхынщ, жиӏэурэ. Ар щӏалэхэм зэрызэхахыу зыр къыщӏэпхъуэжащ. Адакъэкӏэм хуэдэу къэбгъэшынщ, къазшырыдзэм хуэдэу упкӏыжынщ, кӏы тӏэкӏу фӏэплъхьэжынщи, абыкӏэ къэпхынщ, жиӏэурэ. Щӏалитӏым Уэрсэрыжь япхъуатэри, яхьыжри дыгъапӏэм кӏэрагъэтӏысхьэжащ. Къыщӏэпхъуэжа щӏалэм Уэрсэрыжь жиӏар зэрыжиӏэжу, Лъэпщи кӏыщым кӏуэжри гъубжэ яхуищӏащ. Нартхэм я мэшыр а гъубжэмкӏэ кърахьэлӏэжащ. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Жыкъуэхэ Чаусщ. Минрэ щийрэ ищӏрэ бгъу гъэм къалъхуащ, Къэбэрдейм, Сэрмакъ къуажэ къыщыхъуащ. Майм и пщыкӏутӏым, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм Сэрмакъ къуажэ щызытхыжар Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар институтым и архивым хэлъщ.